Wel, bore da a chroeso i chi gyd i'r Tabernacl bore yma. A croeso mawr i Huw Roberts, sy'n tu ôl fi fan hyn, o Gaerdydd. I ni meddwl am Huw fel mab i'r diweddar John Roberts a'i briod annwyl, gweinidog yn Rhiwama ym Pen-y-bont. Ac mae Rita wedi dod yma bore yma, un o hen aelodau Rhiwama, ac ni newydd fod yn siarad am dyrrienni, coffa da iawn amdani nhw. Ta beth, erbyn hyn mae Huw yn byw yng Nghaerdydd, ond wedi cael ei eni yn Llandysilio a Bwys Clunderwen, Sir Benfro, ardal sy'n agos iawn at ynghalon ni. Ath Huw i ysgol Brynconyn, ble oedd ei dad yr adeg ni yn brifathro. Wedyn ath e mlaen i ysgol Crymych. Nawr dwi'n cofio ysgol Crymych yn cael ei adeiladu, felly dwi dipyn yn hŷn na ti Huw. O Crymych ath e mlaen i'r brifysgol yng Nghaerdydd, a dyma fi'n gofyn iddo beth nes di yn y coleg. Most exciting course, wedodd e, accountancy. Ac wrth gwrs mae Huw erbyn hyn yn gyfrifydd o fri. Wel, mae Huw wedi priodi a Gwawr Owen, felly Mr Gwawr Owen, mae lot yn ei adnabod e fel. Ac mae'n debyg ar ôl iddo fe briodi Gwawr, sylweddolodd e bod e lle canu. So, i ni mewn amledd, credwch fi. Nos Sul diwetha, wedi'n edrych ar dechrau canu, dechrau canmol, a dyna lewydd Huw Roberts, yn morio a Jeff Howard wrth yr organ. Canu da o Gaerdydd, nos Sul diwetha. Ta beth, croeso mawr Huw, mae'n neis i dy weld ti eto. Ac wrth gwrs croeso i'r bobl o Porthcawl, neis eich gweld chithau hefyd. Sul nesa, Dylan bydd gyda ni fel arfer. Os astudiaeth feiblaidd am Porthcawl? Dydd Mawrth am 10 o'r gloch? A nos Fawrth wedyn mae'r côr fan hyn yn ymarfer gyfer a chyngerdd yn adolyg. Nawr bydd Jeff Howard yn chwarae'r organ neu canu'r organ fan hyn yn y gyngerdd. 9 o Rhagfyr, ysgrifennwch y lawr, am 7 o'r gloch, a plant ysgol gynradd Pen Coed yn canu gyda'r côr. Byddwch chi mewn am ledd, a mae'r elw i gyd yn mynd i ysbyty Felindre, Caerdydd. Nawr, un peth arall, yn y gyntedd, mae digon o gopis o'r rhain yn ôl Hywel, felly cymerwch un o'r rhain cyn gadael bore yma. A mae'n edrych yn ddiddorol iawn. Y Cristion, ewch yn nhw, maen nhw'n rhad ac am ddim, apparently. Dewch lawr i gael coffi a te, gymdeithasu yn y neuadd wedyn, a nawr fe gewn i'r casgliad. Annwyl ffrindiau, mae'n braf iawn bod yma eto yn cyd-addoli. Anodd credu mai 6 mlynedd yn ôl, 2019, oedd y tro olaf i mi wasanaethu yma cyn dyddiau Covid. Croeso i bawb sydd yn gwylio adref a gobeithio cewch chi bendith ar yr Oedfa. Mae'n braf iawn i bod nôl yn Pen-y-bont yn addoli, a dyma ble oedd yn mam a'n had yn byw am 13 o flynyddoedd ac ef yn weinidog yn Rhiwama a wedi mwynhau yn fawr byw yn Pen-y-bont. Gawn ni gychwyn ein hyddoliad gyda emyn rhif 242 ar y dôn Ffwlda. T. Elfyn Jones yw'r awdur ac mae wedi seilio'r geiriau'n hemyn gyntaf ni ar eiriau cyfarwydd o Efengyl Matthew. Adnod 10 o'r 6 bennod Gweddi'r Arglwydd. A'r geiriau dilyd y deyrnas, gwnelir diwyllus. A geiriau'r emyn, o doed y deyrnas nefol dad yw'n gweddi dair ar ran bob glad. Dyfodiad hon i galon dyn a ddwg genhedloedd byd yn un. Ac wythnos ar ôl Sul y cofio, mae geiriau agoriadol yn yr ail bennill mor berthnasol ar geirioed. O doed y deyrnas i roi hedd i fyd a ddarniwyd gan y cledd. Rhif yr emyn 242.
Gai ddechrau i diolch i Robin am trefnu'r gwahoddiad, Eiri Anwen am gytuno i ddarllen ac am ei geiriau caredig o groeso, ac i Menna am y cerddoriaeth ac i gyfeilio i mi, ac wrth gwrs i chi gyd am fod yma a pawb sydd yn gwylio adref. Gan ein bod wedi sôn yn yr emyn cyntaf am gweddi'r arglwydd, heddiw bydd y rhan gyntaf o'r oedfa yn cynnwys ein gwyddiau a'r darlleniad i ddilyn ar ôl. Mae teulu agos gyda ni yn Canada, nai gwawr, Rhys Owen yw enw, mae fe'n ddoctor, a mae wraig Madi sydd yn dod o Canada hefyd yn ddoctor, a mae ferch fach Otili sydd yn dwy ac yn gariad bach, ac yn galw fi yn Uncle Yo-Yo. Ni'n awyr pam, mae'n ni, yna beth yw enw fi mas fyna. I ni'n mynd i Canada yn aml, ac wyn ni'n yno mis Ebrill lenni. Siŵr fel llawer o chi, pan ni ar taith hir, i ni'n hoffi edrych ar ffilm. A gwawr yn gofyn, pwy ffilm ni'n mynd i weld heddi de? Edrych trwy'r list unfawr, a gweld ffilm yn seiliedig ar nofel wyn ni'n ei darllen, sef Conclave gan yr awdur Robert Harris. Yr ffilm yn un gyffroes iawn i pawb sydd wedi weld ac yn adrodd stori am conclave yn rhifen i ethol Pab Newydd. Mis yn ddiweddarach, bu farw Pob Francis, ac oedd conclave iawn yn dilyn wedyn a farwolaeth y Pab. A wedi gweld y ffilm, fel nifer ohonoch chi, o'n ni'n gliwd i'r teledu am rhai ddyddiau, yn gweld yr holl seremoni a popeth, ac wedyn digwydd bod yno yn gweld yn fyw cyhoeddiad o balcony y Vatican ar geiriau yn Lladin, Annuntio vobis gaudium magnum, habemus papam. Lics rhywun cyfieithu hwnna i fi? No, okay, wel mae'r rhai yn Lladin. Ta beth, I announce to you a great joy, habemus papam, we have a pope. Geiriau fendigedig i clywed. Enw'r Pab Newydd yw Pop Leo y 14, ganwyd ef yn Robert Francis Prevost ym 1955 yn Chicago, ac fe orddeiniwyd yn offeriad yn 1982. Treuliodd flynyddoedd lawer ym Mryw fel cynhadwr, gweinidog, ac yna fel esgob, lan i 2023. Mae Pob Francis yn amlwg wedi weld rhywbeth yn hwn a gwneud yn cardinal ym mis Medi 2023, amlwg yn meddwl am ei potensial i fod y pab nesaf. Fe etholwyd ef ar 8 o Fai 2025, y gyntaf o'r Unol Daleithiau i gael ei ethol yn bab. Mae rhywbeth arall, ym mis Ebrill blwyddyn nesaf, bydd Côr Caerdydd yn mynd ar daith i'r Eidal am yr ail dro, ac i ni'n canu yn eglwys St Peters yn y Vatican. Oedfa mas ar y dydd Sadwrn ar ôl y Pasg, tipyn o anrhydedd i'r côr. A hoffwn nawr rannu ei weddi wrth iddo gyfarch Rhufain a'r byd ar ag ôl cael ethol yn pab. Gawn ni gyd weddio. Y geiriau fe yw hwn. Heddwch gyda chi gyd. Annwyl frodi'r echwiorydd, dyma'r geiriau cyntaf a lefarwyd gan y Crist datgyfodedig, y bugail da a roddodd ei fywyd dros braidd Duw. Hoffwn i'r cyfarchiad heddwch hwn at seinio yn eich calonnau, yn eich teuluoedd, ymhlith yr holl bobl, lle bynnag y bont, ym mhob cenedl a ledled y byd. Heddwch gyda chi. Heddwch y Crist datgyfodedig ydyw. Heddwch sy'n ddiarfog ac yn diarfogi yn ystyngedig ac yn ddyfalbarhaus.
Heddwch sy'n dod oddi wrth Dduw, y Duw sy'n ein caru ni i gyd, yn ddiamod. Gallwn glywed llais gwan ond dewr y Pab Francis o hyd wrth iddi fendithio Rhufain, y Pab a fendithiodd Rhufain a rhoddodd ei fendith i'r byd, y byd i gyd ar fore Pasg gyda'r geiriau Buono Pasqua, pas capus i chi gyd. Gadewch i mi ystyn yr un fendith honno. Mae Duw yn ein caru ni. Mae Duw yn eich caru chi gyd ac ni fydd drwg yn trechu. Mae pob un ohonom yn nwylo Duw. Felly, gadewch i ni symud ymlaen, heb ofn gyda'n gilydd, law yn llaw a Duw a gyda'n gilydd. Dilynwyr Crist ydym ni. Mae Crist yn mynd o'n blaenau. Mae angen ei olau ar y byd. Mae ei angen ar ddynoliaeth fel y bydd yn ein harwain at Dduw a'i gariad. Helpa ni, un ac oll, i adeiladu pontydd drwy ddeialog a chyfarfyddiad gan ymuno gyda'n gilydd fel un bobl, bob amser mewn heddwch. Amen. A gawn ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyd sy'n y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwnele'r dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brobedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can i seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ers bron i 2 flwyddyn erbyn hyn, wedi dechrau canu emynau fel unawdydd. Tipyn o sioc i mi yn dechrau canu yn 67 ac yn llawer mwy o sioc i gwawr gan nhw'n i byth wedi bod yn aelod o'r côr yn 1/4 canrif heblaw canu carolau a felly canu cyn gêm rygbi'r rhinwadol os we tocyn sbar ar gael i'r côr. Eleni, o'n i'n cystadlu yn Eisteddfod Wrecsam a clywys i'r emyn o ganed holl dilynau'r byd am y tro gyntaf yn ioed. Mae yn llyfr y cyniadydd, ac felly yn gyfarwydd i chi annibynwyr, ond dyw e ddim yn llyfr y bydyddwyr, ble ges mi magu y llaw lyfr moriant, nag yn caneuon ffydd. So, ni'n ni ganu. Ni'n ni. Caned holl delynau'r byd i enw'r oen difau. Mae ef yn caru pawb erioed, heb garu heddiw'n llai. Yr oen difau, o canwn ei glod ynghyd. Yr oen difau, fi farw dros y byd. Os gwlad y breintiau gawsom ni yn gartre môr oes, mae'n fwy o ddyled arnom ddweud wrth bawb am Grist a'i groes. Yr oen difau, o canwn ei glod ynghyd. Yr oen
yr oen difau fi farw dros y byd. O dyed plant y gwledydd draw I ganu gyda ni, a boed un gan yn llanw'r byd, a gan am galfari. Yr oen difau o canwn ei glod ynghyd. Yr oen difau, fi farw dros y byd. Caniadau'r oen a lanwon tir cyn hir fel môr di-drai, ac na foed yn is bach trwy'r byd heb gan i'r oen difau. Yr oen difau, o canwn ei glod ynghyd. Yr oen difau, fi farw dros y byd. Wel, ardderchog, Britain's Got Talent, Huw Roberts has got talent. Diolch yn fawr, Huw, oedd hwnna'n hyfryd. Ddim di clywed hynna, sblynyddau mawr y dweud y gwir. Yr oen difau hyfryd. Wel, mae'r darllen bore yma o lyfr ola'r Beibl, llyfr y datguddiad, a'r benod ola. Penod 22, adnodau 1 I 11. Dangosodd yr angel I mi afon dŵr y bywyd, yn ddisglair fel grisial, yn llifo allan o orsedd diw ar oen, ar hyd canol heol y ddinas. Ar ddwy lan yr afon, yr oedd pren y bywyd, yn dwyn 12 cnwd, gan roi pob cnwd yn ei fis, ac yr oedd dail y pren iachad y cenhedloedd. Ni bydd dim mwyach dan felltith. Yn y ddinas bydd gorsedd diw ar oen, a'i weision yn ei addoli, cant weld I wyneb, a bydd ei enw ar ei talcennau. Ni bydd nos mwyach, ac ni bydd arnynt angen na gole lamp, na gole hael. Oherwydd bydd yr arglwydd ddiw yn ei goleuo, a byddant hwyn teyrnasu byth bythoedd. Dyfodiad Crist. Yna dywedodd yr angel wrthyf, dyma eiriau ffyddlon a gwir. Y mae'r arglwydd ddiw sy'n ysbrydoli'r proffwydi wedi anfon I angel I ddangos I weision y pethau mae'n rhaid iddynt ddigwydd ar fyrder. Ac wele, yr wyf yn dod yn fian. Gwyn ei fyd yr hwn sy'n cadw geiriau'r proffwydoliaeth, y llyfr hwn. My fi, Ioan, yw'r un a glywodd ac a welodd y pethau hyn. Ac wedi I mi glywed a gweld, syrthiais wrth draed yr angel a'i dyngosodd I mi, i'w addoli. Ond meddai wrthyf, paid, cydwas a thi wy fi, ac athrodir y proffwydi, ac ar hai sy'n cadw geiriau'r llyfr hwn, a ddola ddiw. Dywedodd wrthyf hefyd,
Paid a gosod geiriau proffwydoliaeth y llyfr hwn dan sel, oherwydd y mae'r amser yn agos. Yr anghyfiawn, parhaid yn anghyfiawn. A'r aflan yn aflan. Y cyfiawn, parhaid i wneud cyfiawnder. A'r sanctaidd i fod yn sanctaidd. Diolch yn fawr iawn i Eiri Anwen am gwneud y darlleniad o'r llyfr y datgyddiad. Gawn ni cadw ymlaen gyda'n addoliad gyda'r emyn gyntaf erioed nes mi ganu yn gyhoeddus. Ac ar ôl i mi ganu gyfynod rwyddi, wel, wyt ti'n nyrfys te? Na, o'n i ddim yn nyrfys wedi si. O'n i'n terrified. Ond ta beth, fe as mi trwyddi. So gawn ni gyd ganu rhif emyn 257 ar y dôn Pembroke o waith Watkin Wyn. Rwy'n gweld o bell y dydd yn dod, bydd pob cyfandir is yr hod yn eiddo Iesu mawr. A holl ynysoedd maith y môr yn cyd ddyrchafu mawl yr ior. Dros wyneb deiar lawr. Rhif yr emyn 257. Dreulio chydig funudiau nawr yn siarad am lyfr y datgyddiad, sef llyfr olaf y Testament Newydd, felly geiriau olaf y Beibl. Mewn Oedfa Pasg gyda Côr Caerdydd, gofynnodd y parchedig Andrew Sully a drefnodd yr Oedfa i mi ddarllen o lyfr y datgyddiad. A dyma'r tro gyntaf erioed i fi ddarllen o lyfr y datgyddiad. A dywedodd Eiri Anwen yr un peth. Mae'r tro gyntaf erioed i hi i ddarllen o llyfr y datgyddiad. A nes mi wneud y myfrydod hyn yn gyntaf yn Tabernacl Caerdydd. Ac yna siarad gyda parchedig Rosa Hunt ar ôl a gofyn i hi
A ydych chi wedi pregethu ar y llyfr datguddiad? I ateb, un o'r pethau gyntaf dywedodd ei diwinyddiol wrth iddi oedd paid a byth pregethu ar llyfr y datguddiad. So, dyma fi'n neud e, ond rhywbeth mae'n pregethwr i ddim wedi wneud. A ar ôl wneud yr darlleniad, mi eisiau ffeindio bach mwy allan am llyfr datguddiad. A mae enwau wahanol ar y llyfr. Yn y Beibl Cymraeg Newydd, enw'r llyfr yw Datguddiad Ioan. Y Beibl William Morgan yn wneud y tym bach yn well. Enw llyfr yw Datguddiad Sant Ioan y Difynydd. Ond am unwaith, y geiriau Saesneg sydd yn cael ei, The Revelation of St. John the Divine. A mae dergelwch i'r geiriau hyn, beth yw Revelation. Ac oherwydd hyn, nes byd yn bach o ymchwil ar llyfr y datguddiad. Wrth feddwl nôl, dwi ddim wedi clywed gormod o bregethau ar llyfr y datguddiad, ond falle fydd dwi ddim yn gwrando digon, dwi ddim yn siŵr, yn cynnig. Ta beth, pwy oedd St. John the Divine, neu Sant Ioan y Difynydd? Wel, yr ateb syml, does neb yn hollol siŵr. Mae llawer yn credu mae Ioan, disgybl annwyl Iesu yw'r awdur. Ond mae rhai yn amu hyn oherwydd y math o iaith sydd yn cael ei ddefnyddio yn y llyfr. Ac hefyd, yn y cyfnod pan ysgrifennwyd y llyfr, bydda Ioan wedi bod yn ei 80au neu'n henach, oedran mawr yn y dyddiau hynny. Efallai, bydde John Elfed ddim yn meddwl bod rhywun yn ei 80au yn hen, ond yn dyn ifanc. Yn wir, John? Mae'r awdur yn cyflwyno, mae eraill yn meddwl ta diwynydd neu theologian oedd Ioan, a bod hyn wedi cyfieithu i St. Ioan y Difynydd neu St. John the Divine. Mae'r awdur ei hun yn cyflwyno ei hun yn syml fel Ioan. Mae'n Cristion Iddewig, henadur, oedd pawb yn ei adnabod, ac yn person hefo dylanwad sydd wedi cael ei erlyd achos ei ffydd, a'i anfon i Ynys Patmos fel cosb. Tref ar Ynys Fechan, hanner ffordd rhwng Gwlad Groeg a Thwrci oedd Patmos. Yn ogystal â enw anarferol yr awdur, St. John the Divine, mae lot o ryfeddodau a dirgelwch yn llyfr y datguddiad. Mae rhai yn meddwl bod y llyfr wedi anelu at yr ymyrodiaeth Rhufain a'i chelondeb, ond oes dim sôn amdano yn y llyfr. Mae'r llyfr yn anodd i'w ddarllen, sy'n cwestiwn am hynny, oherwydd yr holl symbolau sy'n cael ei defnyddio. Bwystfilod, ser, ceffylau ac ati. Bydde Cristnogion y ganrif gyntaf yn deall y symbolau hyn, ond doedd iddyn nhw'n golygu'n dim i'r awdurdodau Rufeinig oedd am erlyd y Cristnogion. Mae'r math yma o sgrifennu sy'n disgrifio beth bydd yn digwydd ar ddiwedd y byd yn cael ei alw yn lenyddiaeth apocalyptaidd, apocalyptic literature. A mae dau enghraifft o hyn. Y rhif 666 sydd yn cael ei adnabod yn Saesneg fel The Number of the Beast. Yn aml, dehonglir y rhif 666 fel symbol o amherffeithrwydd a gwrthryfel yn erbyn Duw, gan ei fod yn bryn o rhif perffaith 7. Ac yn aml, mae lot o bobl ddim yn hoffi'r rhif 666, yr un peth yr rhif 13. Yn llyfr y datguddiad, mae'r bwystfil yn cynrychioli system fydol boerus sy'n gwrthwynebu Duw. Enghraifft arall o'r symboliaeth yw 4 marchog yr apocalypse, the 4 riders of the apocalypse. Mae tarddiad 4 marchog yr apocalypse yn llyfr y datguddiad yn y Testament Newydd.
Pwy oedd, neu beth oedd the four riders of the apocalypse? Wel, maen nhw'n ofnus. Fe disgrifir yn medair adnod gyntaf, pennod 6 o'r datgyddiad. Maent yn ffyrgyrau sy'n marchogaeth ar geffylau gwyn, coch, du a golau. Ac yn gyffredinol, fe dychonglir fel cynrychioli conquest, rhyfel, newyn a marwolaeth yn y drefn honno. Y march gwyn aeth allan i orchwygu, y march goch a roddwyd iddo gleddu fawr. Y march du, ar hwn oedd yn eistedd arno, a chlorian ganddo'n ei law. Y gwyle, farch gwelw las, ac enw'r hon oedd yn eistedd arno oedd marwolaeth, ac yr oedd uffern yn ei ganlun ef. A mae hwnna'n wir am bob gelyn a rhyfel sydd wedi bod trwy cyfnod hanes. O ran cyd-destun hanesyddol, i gynnal lleidfa wreiddiol y datgyddiad, efallai bod y rhif 666 wedi cynrychioli ymerodraeth Rufeinig o thrymus a'i hymerawdwr a hawliodd awdurdod dwyfol, ond a fethodd yn y pen draw. Dechreuodd yr ymerodraeth Rufeinig erlid Cristnogion mewn ffordd greulon iawn tua diwedd y ganrif gyntaf. Cafodd rhai y lladd ac eraill ei rhoi yn y carchar. Roedd posibilrwydd y byddai'r Rufeiniad yn gorfodi pawb, gan gynnwys y Cristnogion, i addoli'r ymerawdwr Rufeinig fel Duw, neu gael ei gosbi'n llyn. Ar ben hyn, pryd ysgrifennwyd llyfr y datgyddiad, roedd rhai Cristnogion wedi dechrau digaloni, o roedden nhw'n wedi bod yn byw yn y gobaith sicr bod Iesu yn mynd i ddod yn ôl i'r ddeiar yn fuan. Erbyn 90au'r ganrif gyntaf, roedden nhw wedi dechrau blino ar hyn ac aros i hyn i ddigwydd. Felly, yn llyfr y datgyddiad, cawn ddisgrifiad manwl a weledigaeth gafodd Ioan i helpu i'r eglwysi sylweddoli bod Duw yn reoli hanes, bod Iesu yn mynd i ddod yn ôl i farnu'r ddeiar, a bod dyfodol gwych yn disgwyl pob Cristion ffyddlon. Mae llyfr y datgyddiad yn gwneud dau beth. Mae'n disgrifio dyddiau Ioan, ond hefyd yn sôn am beth fydd yn ddigwydd yn y dyddiau olaf, cyn i ddiwedd y byd dod. Fel yr oedd yr eglwys yn amser Ioan yn wynebu erledigaeth, byddai'r eglwys yn ddioddef yn y frwydr derfynol rhwng da a drwg. Mae'r llyfr yn pwysleisio mai Duw fydd yn ennill y frwydr, gyda Iesu'n dod i dirnasu yn byth, a bydd Duw yn creu nefoedd a deiar newydd. Roedd Ioan yn ysgrifennu i helpu eglwysi mewn sefyllfa real iawn, ac mae'r llythyrau at y 7 eglwys ar ddechrau datgyddiad wedi ac yn helpu eglwysi ym mhob cyfnod. Felly roedd llyfr y datgyddiad nid yn unig yn help i Gristnogion y ganrif gyntaf, ond hefyd i Gristnogion pob oes i ddal ati i fyw fel Cristnogion, hyd yn oed mewn amser caled. A dyna'r neges holl bwysig i ni gyd, i fyw ac i weithredu fel Cristnogion. Y geiriau olaf y darlleniad oedd, ar hwn sydd gyfiawn, bydded gyfiawn eto. Ar hwn sydd sanctaidd, bydded sanctaidd eno. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni orffen yr oedfa heddi gyda geiriau'r Pêr Caniadydd a throi at emyn 321 ar y dôn Llwynbedw. Hoff emyn hynwynidog ac parchedig Denzil John yw hon, mae'n debyg. A'r llinell gyntaf, rhai yn credu felly mae hon yw'r llinell fwyaf emynyddiaeth Cymru. Iesu, nid oes terfyn arnat. A'r fennill i gyd,
Iesu, nid oes terfyn arnat, mae cyfiawnder maes dy ras yn fwy helaeth. A pryd ych chi'n canu, cerwch mlaen o'r ail llinell mewn i ganol y llinell nesaf, achos na beth yw'r brawddeg. Mae cyflawnder maes dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfwn ganwaith na gymhechod cas. Fyth yn annwyl, meibion dynion mwy athgar. Rhif yr emyn, 321. gan ddweud y gras gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll yn oes oesoedd. Amen.